Ja, to tako da mi sploh vedo, kje je. Moga ne moram snimati. Kaj ima to kaj zoma neč? Ja, pa to ima hodil majhen zom. Daj ga malo bližje pripeljte, ga enkrat posnova majte. Čak. Ajde. Šta bomo mogli tako ljeto to več? A? Isto ljeto, on bo isto ljeto, kako to? Daj, Sve sigurno. jadro samo le. Te na to bi bil za prvi čaj. Kurac, da to ne je živ. To ne je živ,